litum nang ke hang pe nang litum ke wang apa nang choro lo ni litum na hang idiat nang ko ka thela pul ho chu ke dang tang achik lota December inkoi racing ko rehini malongsa hala litsong rong para ke hai tu isi ka che song japon lo VGR along lepen eviction nangji po bangela ke nilitum APHLC tum si lage kache song pa prang lo mute che song bom ta la BJP tum eviction bang e claim klede isialam bang ke election ka pedo la pen voter list ka selam arula bang ta selam nai puta paragraph 2 paragraph 7 6 schedule ateng pen selam nai puta high court pen anta order wan lo setala BJP kache rai Karbenglong Autonomous Council tum claim klede ning ciklo jon throk among claim nai pusita non ke ciklo bang pupedet lo aning kan sin kan throk sita selam lede la sini tum theklong lo je la council kache raya tum MLA la pen MP tum pan an BJP pen ki thura tum pan an ke hai tum pan an election along paperem etik ke ake mea kam claim kelo VGR along lepen da eviction selo la pen paragraph 2 paragraph 7 pen election ka pedu la pen voter list ka selam dia aronta alang litum selam lelo lanchot ka lilang do olang non ne pu edet po alang litum selam lelo la BJP tu nge a problem bangke la election hut hello ke claim nahi pen election hut ke claim pe me unjia phansi non da chi sik nahi rat atum phanang pidun o mat me ka pe kai muni ka pe chi la son abang ke la ke claim nang ni pusi neli tuma bange APHLC pen ke uver ange arni si heta bangenia munit pichi lo hem me ke lo tuliram rong hanga hem mata alang litum lit song atum ka che song pen a joksi tuliram rong hang ahem ta me ke chok la potsi non aku thom kep arni nang dun thu pet nang ji pule lo rat atum ko pisi ki pujima rat atum ki punang ji ke ilitum ke thanai ke vote ki pio hot BJP phan pi pe de nang ji pon lo ke thanai lage an ke non hala litsong to mange BJP birudhe ke nitum ningje ji pusi pu CM birudhe ta ningje ji nitum ka ningje ji ke tuliram rong hang birudhe chota na pusi ning kipu ante lage akama value sono bangke itunge democratic along debt pina itunge arona teng besis claim nai ke chitu ke that nai akam gali non rat atum phan thom kever ni hang thu ole po ako kona ne ponamat ako pachi thu pe that thu arni sihet ke bangheni bongali nut bengali nut lapen ke linus phangcho si thi chot lo non ako thi thu yilang meni me ke thu yilang meni rat atum phan karju pulatante rat atum phan arjune rat tumai ke thanang puti ni tunge than bom lo APHLC pen election hu si claim nangi pusi ni tunge pu bom lo la non alang litum kamatha bang ke election hut kali wa kama bang la command tu ne bang election hut ke BJP to man pe hai bom na pusi alang litum ke thai lo non la pen la ke claim along si BJP to man ka pe hai ya phansi APHLC bang ke pi phuk dak nai pusi alang litum ke claim lo la sela APHLC mune to phan hang pon variety ti la pu ange litsong APHLC mune kalide ange APHLC mune phan si alang litum ke hang pon pot BJP mune phan li hang pon dakali la pu la si congress mune BJP mune phan a party kapi phuk ji phan nong se claim lo la ke rat atum la chini nangi la si la non thom kep arni rat atum akapre rat tum papiduna
BJP tum bapit dun nang ni tum la khang dun de ba ning ke hang bon de abinong ke ni tum hala alang li tum banda chuning ri lo BJP long ke do Congress long ke do CPIM long ke do ba KSA tum banda chuning ri lo hala da ke dun nang ni lo pusi seta lang li tum apu thak ke ni li tum jakong ave he APHLC tum si APHLC a member APHLC long ke do mo de tum apu thak ke ni tum jakong do jakong ta do la pen ni tum alang li tum han ke rai nang ji ta ni tum a duty do la ke la si ni tum ke rai pen si alang li tum ban choning ri lo APHLC long ke do an la pen APHLC tum che pe hai ra council ta che rai tip nang ji pu ke pu tum aning ke hang atum la pen MLA ta che rai tip nang ji MP ta che rai tip nang ji pu aning ke hang atum an ke la lit song atum APHLC munit atum kalidet hadak ke do atum an ke la lit song long kangni prong atum an ta APHLC munit kali sai selo arlo pen ke la pot alang litum along kidun ke chok chelu pusi neli APHLC president a hisap pen ipu mo neli phanang koi yim me neli yong si ning ye yedet alang litum rata tum phan neli pere redet lote neli phanang koi yim ne chupen J.I Kathar ta pe pot lo do joy po ko nang putu yim ne jo batai neli do dun joy ke cheng ko ke ha kisi ke pudun la pen na jok linus pangcho ta tinang kok lo aja tum pu yi mene ba pu o tum do yi mene ye ka che song e nut bang ni ka pran dam nang kok lo pu ji mene seta hala ke dam ju ya family tum si ka chini kon ki sung hala alang di tu inut amone a pran dam ju ili tum pereng tu un e hala asumar bang ke thom do episode hemar lo me ke jang ya thai palengan da we alang litum ang ahem ar pong ta cek ben jika par pong chot kang sam su kali mat lo gerap dun ponon la si la son chini FC non ni li le ni ye chot kali haro krisir kebra in koi rahini aning kan non-violent direct action hot Congress tu ning samjin pen do nang pu procession do nang chesong nang pu Mahatma Gandhi pulo amat ka chesong hot muni ka pichi ka do we ke klem bom ka ap ka bom ka pang bob ka do we Gandhi ning chilo Mahatma Gandhi ko mar phan se ning thi British government phan la ning thi ka li hala so hot aning ki thi Congress amuni to phan se ning thi Congress to amuni to phan ning thi si la putang de ning ji pichi lot ji pusi alang li hunger strike do hala so Congress to miru de non ta neli ke Mahatma Gandhi an ke neli thanda le dun de sitan neli ku pulo aku chi pichi dun bom nang nelu hem me che kai dun bom nang nelu la pen ing sam jin pen si ilitung claim nang la pen ke claim nang ye ra da phan kar juji pu ke la ke la ke keri su akar bar le ra da phan pon ruji po phan ra da phan kar juji pu kali la ke ra da tum phan pon ruji be APHLC muni ra phan pon ruji po phan si ra da phan kar juji pu chodana kar juji ta rong dab da arju dam ta mele la pen kar juji akam da we la ke ili tum se chini lu ra da tum da chini lu election ho si BJP apan perem nang ji la helu kar juji akam thang da we lu ili si ke than nang rat dum ban lage ako APHLC ke lalok si ke than lu lan si nili kang ton lo nili ki pukang tung ke la helu APHLC la pen ako mo pen nili pu bom la di non ka che ap ka che pithi alam ta doji minute pu athema salfa tumta nili tum APHLC long wan we si li chong long si dam ante lata aku sulfa tu laga Assam government si na to yan ta lagi ni chini lagi Assam government si na to lagi non election hut kar bi to man ka pithi hilie pen ke ton ra pa phiri je phan se la ke klem hala ke wang abinong dengan ni chini ke ni meeting da dun bom lo alang li tum long pe pon ni long nang ching ki ke de alang li tum ni long nang ching ki ke ha nut ka pre long se dam ha ching ki ke pin lang long se dam lage Assam government tum lo lage ke claim karbiang long pachi huri da pachi pichi nang ko phan lo lage da si chere dun tu nang le tu
la pen hala salfa chat kali anut ka prik aprang habit ke do tu la pen tuning malom heta police atum karbi atum man habit ke toy to ako do tu bang paroi si bak do hala tum phanta non ব্যবহার ta thek ende ta thek hala tum manta aru hili pe pachi up thu ya pa ako hala karbi atum arong adon pen ningkan ing koi thom ke ba frang ningkan si ke ba frang hile pon at do police tum hile pon at il tum license ke do hile halai hui government du be pon nang che oi thu the de hala ke ken nam hile ke ante non ke a license bang non ke hinudak lu mene hinudak sita hile ke itum sigina ande ake joy ke pilo hal tung ke pon e nang che oi thu non pu pe pon nang che oi thu the de nang che oi thu the ante la ke hala ar lu ke do pachik krong po hile Karbi atom phan tribal tom phan pachi up thap je phan se la ke Assam government se claim lagi lasi non ta nili pulo la hile ke pon an atom phan a license ke do tum nang li tum lo piserang non disia phan nili disia phan punam etlo la pen nili tum bang lo ta pi etlo disia lo a hile na che voi thu ya phan nang li tum che hang serang non pu pete la ke hala sulfa tum phan na me jat tum phan na me lai hue hile pipo Karbi atom phan tribal tum phan ka pechi up ka pechi pithi account claim pu lage la thik the thang da gali hala ke che tum phan da lai hue hile pi ta the ke che tum da ili tum phan pe up ta thek lage la tum claim ji lage Assam government tu la pen ke NG ke la arlo ke dora non ka surrender ta tum phan si NG lage la si nili mathalo ili ki thinang ga ji akam ave bang ningye oyi pa alam do pulatang te aku ningye thuji separate hill state ke hang hut in nut apran dam de APHLC tum ke Japon bang captain sangma ke Japon in nut apran dam de apran kapet dam ya kam hala tum claim kli lapen APA or separate hill state long lock pen captain sangma pilo pu ne gulap phul epak pen si ne separate state one that le gola phul epak ke APHLC tu ma symbol lo la bang so APHLC anoksa lo la so gola phul ke la si gola phul epak pen ne ning exam jin pen munit apran dam de pin pen gola phul epak pen ne hemprek one that le bukan ning ye captain sangma la son si ilitum ke claim ya fancy APHLC ke kachisik la si nonta hala ko mani tang ho in ang litsong rong phar tang ho henten atum bang kache chok kache pithi aning hang o hala to mangke hala tum long tu nang ni pulu ako hala tum ge che pichok che pithi sita bang government of the arrest re arnisi hemike erlo tuliram rong hang hemanda meke lo bang hini mune thilo ko mani phan arrest lo mante sem litsong rong phar tum si ka kijapon lo gente alang li to man arrest lo ma arrest re laki ka arrest ji kali nangin du nu tum phan lak throk poisa pigi pusi poisa si ron thu konan ni pir theson ar yulong lo ma ni hem nang ni ke chok lo pot ko nang phan lak throk poisa nang pi pu nan ni lam du ma ba lak thom nang pi pu konan ni du ma la le anke la ke thek lor lo ko pi posi poisa pi ro la ke BJP program lage la litsong tu mi claim ke lage BJP program BJP tum se ke toy lage non det kalilo ju arboretum lo meeting lo ta tuliram rong hang me thang ma si pu lo kente hala so ta litsong tum si ke Japon tuliram rong hang pu vek lo ni lita do hala so meeting lo la so ka pa ji song ke ni si ke claim ni si poisa ta ke pidun pu tuliram rong hang pu ma pu pente 2021 aning kan bola nane 22 aning kan ro ko MP election of France non ta MLE election nang lelo la sige kaselam lelo lagi na posi karbi ke do anatum inglong arat ke do anatum chere nang yi la pen isona ko putuing tum la karbi tante karbi puke netum APHLC tum ke claim click la sono banke la so karbi tante karbi puke la ke aprang bongali tum claim lo bengali tu la ke benar organization puhala hala bang suhud benar organization selam lo bengali bongo sena tu hala ke claim thu bang ke kaparli na bang karbi atum phan an ke hala benar organization long pon pe det lo
akaprek ke do ana dum phan ke benar organization long pon lap lo amar hapu ke karbi jangte karbi lo ke di ama election bang remer lo itu bihari Congress tum nang hai lo ben BJP tum nang hai lo itum regional party tum nang hai dun de der lo an ben non anta hala mangso la benar organization ke claim upon non anta boro tum itum long nang dun itum jalan itu di masa tum itum long nang dun itum jalan garu tum itum long nang dun itum jalan karbi tangte karbi pugante karbi dia si do chom nei pu kona si itum election le hai unjilang lale kona si itum council le kache rai unjilang kona si MLA le hai unjilang kona si MP le hai unjilang lake hala bongo sena bihar sena atum hei hui ko mata phansi kape hai kang tung ma hala so akarbi atum si hai chot po la pen karbi de hada bangke bang akhei ta do ji hada bangke bang pe hai de ji lake karbi tu pu thaki vir lon ke bijar uthak ke song tarik thom cap ani amei along APHLC ara to mabang ke tunang ni kusi nang ni kachung di paru pono seta hala dak antong inti ka thangani to spokesperson ta hala dak kachuk apa do on tu ala sinatan participate dum boma se laso uthak nang ni kuji masa lake chu arkoi ke thom arni hotel hempi along dak dipu meeting dolo ni tum APHLC tum executive meeting extended executive meeting dolo hala sota chipu etlo lapen nitum la meeting a proceeding ta ron etlo kadwe panta chipu etlo je akaprek a party a political party lapen akaprek a song atum ke japon a procession a may kache song jat pen name lake itum APHLC tum ke dunang ni pupu etlo lapen haladak ang tonga ke hai ta do tingwai sar si hela ke resolution ta ke en lo tingwai sar lo lage do lo meeting ha sor ni munit do ang tonga ke hai ta do lo non ang tong hala da ki dun thu da mang ni tum ta mang hu hak lo la si la bang ke ni litum itu ma constitution article 6 along sila ke tok do apra ka party along dunang ni palam ke article 6 along la sini tum la bang ma tha thu po tang chungwai sar nei ya ko dun dia ko chingwa jong hele nanele dunji pusita president pen ka ke tok pen permission and ete dunang ni pusini litum perai at lo so la puya dunji sita ulo la hello la pen president secretary la pen top leader ajaha katum ke la ke chingwai pen itu जैसे में प्रेसिडेंट सेक्रेटरी बंके लगे कपरे का पार्टी है तुम पेंटा लगे चिंकी दुन तमे पालाम तादु हला बंके अल्लाह ता कॉन्स्टिट्यूशन लोग सिद्धू लगे लाथुके थेगलोरा लाम लो लगे कांग्रेस तुम दा नितुमे जिंकी CPML तुम दा नितुमे जिंकी लाथुके अल्लाह लगे पुपे पिन दा चिनी लोरा लाम लो लगे MLA election te bokya to sarvasi ani tum peneng na bangsa MLA election ka party dun bang na kapre ka party tum pen na congress tum pen ani tum alliance pen si party dun di masa la alliance alam bang ni tum non anta chingwai pom lang final kali la le aprang men da pulo ni tum opposition party script ho do ke di hala script ho pen opposition party to meeting do ilang lage nang ida MLA ticket mate MLA thu do trijila si thu do ki lo tamte nang ora constituency kan si thu do jila pu ni liya bang edak di pu pen pu si ka chi sik lage